Mieux à crever, roman spirale de Franck Etienne, 1968. Mieux que la chute d'un caillou dans l'eau à pouvoir faire remuer chaque brindille au passage des ondes, le spiralisme cerne la vie au niveau des associations, par les couleurs, les odeurs, les sons, les signes, les mots, et des connexions historiques, par les situations dans l'espace et le temps. Non dans un circuit fermé, mais suivant une spirale, d'une richesse telle que chaque nouvelle spire, plus élargie, plus élevée que la précédente, agrandit l'arc de vision. Éminemment approprié au tourbillon cosmique, au monde de la vitesse dans lequel nous évoluons, aux grandes aventures humaines jusqu'aux luttes libératrices, le spiralisme en étendue et en profondeur s'accoutume au climat des vertiges explosifs, suit le mouvement au cœur de toute chose vivante, troué dans l'espace, éclatement du temps. Recréant les ensembles à partir des détails et des aspects secondaires, les démarches spiralistes réconcilient l'art et la vie et rompent forcément en littérature avec l'hypocrisie du verbe, reconnaissance, totalité. Chaque jour, j'emploie le dialecte de cyclone fou, je dis folie des vents contraires. Chaque soir, j'utilise le patois des pluies furieuses, je dis la furie des eaux en débordement. Chaque nuit, je parle aux îles Caraïbes le langage des tempêtes hystériques. Je dis l'hystérie de la mer en rute. Dialecte des cyclones, patois des pluies, langage des tempêtes, déroulement de la vie en spirale. Fondamentalement, la vie est tension vers quelque chose, vers quelqu'un, vers soi-même, vers le point de maturité où se dénoue l'ancien et le nouveau, la mort et la naissance. Et tout être se réalise en partie dans la recherche de son double. Recherche qui se confond à la limite avec l'intensité d'un besoin, d'un désir et d'une quête infinie. Des chiens passent. J'ai toujours eu l'obsession des chiens errants. Ils jappent après la silhouette de la femme que je poursuis, après l'image de l'homme que je cherche, après mon double, après la rumeur des voix en fuite. Depuis tant d'années, on dirait 30 siècles. La femme est partie, sans tambour ni trompette, avec mon corps désaccordé. L'homme ne m'a point tendu la main. Mon double est toujours en avance sur moi, et les gorges déboulonnées des chiens nocturnes hurlent effroyablement avec un bruit d'accordéon brisé. C'est alors que je deviens orage de mots, crevant l'hypocrisie des nuages et la fausseté du silence. Fleuve, tempête, éclairs, montagne, arbres, lumière, pluie, océan sauvage. Emportez-moi dans la moelle frénétique de vos articulations. Emportez-moi. Il suffit d'un soupçon de clarté pour que je naisse viable, pour que j'accepte la vie, la tension, l'inexorable loi de la maturation, l'osmose et la symbiose. Emportez-moi. Il suffit d'un bruit de pas, d'un regard, d'une voix émue pour que je vive heureux de l'espoir que le réveil est possible parmi les hommes. Emportez-moi, car il suffit d'un rien pour que je dise la sève qui circule dans la moelle des articulations cosmiques. Dialecte des cyclones, patois des pluies, langage des tempêtes, je dis le déroulement de la vie en spirale. Haute philosophie de la lame qui tranche, je confie mon cœur blessé à la chirurgie savante des araignées du temps. Doigt d'horloge glissant sur la toile de l'oubli, psychiatrie empirique. Les vents nocturnes lisent avec rudesse les sentences des arbres malades de solitude, lecture anarchique. Ce n'est que déluge de mots pour si peu de gestes. La source ne raconte qu'aux pierres discrètes ses aventures souterraines. Le temps s'épaissit dans l'absence obscure sous les picotements de la patience, les démangeaisons de l'âme en proie au désespoir. J'attends toujours quelqu'un qui ne vient pas, ou qui revient différemment que j'y pensais. Pourtant, je bénis la course des feux imaginaires. Je me lave de mes larmes. Je mets ma douleur en quarantaine. Puis, je tente de rire en marge de moi. Fausse liberté. Le ver anéantit la révolte des poissons dans l'aquarium. Moi, j'enrage contre la mémoire neutre des mémoires frivoles et la cécité des parois de verre. Je dis la puissance de mes yeux sur les lacs, sur la mer, sur les fleuves et sur toutes les régions où vit un peuple de miroirs bavards. Nous avons vécu si longtemps dans une ère enténébrée que nous ne savons plus en quoi le rêve se distingue du réel, ni la cécité du sommeil. Nos paupières sont cousues de fils invisibles. Progéniture au visage sans yeux, ne prouvent et ne voulons rien, que valons-nous vraiment? Il faudra que vienne la lumière, telle une immense et brutale armée de bistouris. Battre la générale, sonnerie, tambour, la tempête me révèle la profondeur du cœur, la complexité de la vie.
Ma présomption, je m'étais pris pendant longtemps pour un Dieu vivant, beau, terrible. Je m'étais cru volontiers une force irrésistible, fleuve viril, lumière féconde, vent puissant, vague houleuse labourant la mer, bourradant, navire, épave et corps noyés. Je m'étais cru fort étouffu, chaîne de montagne, batterie d'orage, séisme irritant de mon sang, les veines de la terre, avalanche de silex éclaté, flamme brûlante, bouche dévorante, éclair tranchant, amas de nuages gonflés de pluie, avalas irrésistible. Longtemps, superbe, je m'étais cru Dieu magnifique à pouvoir coucher tous à la vie. Solitude effroyable. Je n'ai connu, à la limite, que la faiblesse et la vulnérabilité de simples mortels isolés dans l'échec. J'ai appris alors l'humilité pour éviter l'humiliation. Je m'initiais douloureusement à devenir un homme parmi les hommes. J'ai souffert, je souffre encore de vivre. Mais j'accepte la vie minuscule des gouttelettes d'eau et des graines de poussière s'ils contribuent à la croissance de l'arbre. Et aujourd'hui, plus que jamais, me reconnaissant ce brin d'herbe fragile, je vibre au moindre bruit de pas dans un sentier ténébreux. Et même mon frêle au frisson des étoiles, je frémis comme fleur de lune au soupçon d'une voix nocturne. Garde ta lampe allumée, bien avant l'éclipse de l'astre moribond. La flamme de la lampe frissonne. Quel traître amour offre-t-elle encore aux papillons amnésiques? Langue de flamme, la mèche allume un message beaucoup plus vieux que la lampe. Qu'on mette à nu le symbole de la lumière, et de sa chair coule à flot le sang des choses vivantes. La chair est le lieu brûlant de toute parole. En dehors d'elle, il n'y a que tapage et vent froid. La parole qui n'entraîne pas, qui ne fait ni courir ni marcher, n'est que l'être de la langue dans une bouche inutile. De même, la poésie n'est ni gribouillage sur du papier, ni drogue dans la nuit. C'est le plus court chemin de l'égarement à la lumière, une ligne de plus grande pente. Yeux dilatés, narines évasées, oreilles tendues, trous de lumière, d'odeur, de son. Qui donc parlerait d'incommunicabilité dans la persistance des fenêtres ouvertes sur l'infini? Selon le cas, il faudrait bien user de pitié ou de rigueur, de sympathie ou d'aversion. Question de consacrer le compagnonnage de la rumeur et du silence, les flammes du paradoxe. Alors, aucune âme, aucune force ne décèlera le ciment des mains nouées dans un tel amour. Pluie aux doigts filiformes, couturière bavarde. La mer agitée déploie les colonnes de chevaux à tête d'écume vers l'ascension des marais. Dans un coup de sang se dénouent les orages. Là commence vraiment notre alliance. Possédée de tous les lois, je veux d'infini espace pour mes gestes démentiels à la démesure de mon sang de cheval en crise. L'eau ne sait que ramper sur le ventre de la terre. Nourriture et sang des guerriers, elle se tient debout dans la tige austère de l'arbre. Soldats partis en guerre dans la nuit des temps. Héros disparus en forant les mines inépuisables des aureoles tueuses. Femmes courageuses, mortes pour la mort, pour l'amour et le pain de vos enfants. Caonabo, Anacaona, Boukma, Dessalines, Charlemagne et Péralt, quand donc reviendrez-vous de l'arbre aux fruits d'étoiles? Votre lignée marche dans les rues de Port-au-Prince, de Mexico, de la Havane, de Dakar, de Johannesburg, de Chicago, de Los Angeles, de Boston, de Miami, de New York, de Montréal, de Paris. Revenez voir vos fils vietnamiens cueillir des palmes sanglantes sous les bombes et le napalm. Peuple asservi, détruisez le paravent qui vous barre la vue. Et nous comprendrez mieux, peuple rebelle, que la parole soit libre et gorgée de lumière, que la bouche reste rebelle et muselière. Vous pouvez donner votre compréhension, mais ne remettez point vos boucliers, n'acceptez point la servitude, ne vendez pas non plus votre âme. Proposez et disposez en même temps. Le cas échéant, reposez-vous, mais ne déposez jamais vos armes. Brisez les chaînes, renversez les barrières, dénouez les barriquettes. Alors s'élèveront vos voix verticales au-dessus des jours.